Lakha ingkoi rapor Nilip constituency keparlo marjong club along Nilip mondol Congress Committee hoipen joint extended amei ke padopon. Ompu ingti pi ningkan ingkoi kisu ke pangji se celang bom tamiun idet. Inglongkiri Abirta pen nili samia biri kropi non birtang ton pen arjuponik tha. Lakha ingkoi rapor Nilip constituency keparlo marjong club along Nilip mondol Congress Committee hoipen joint extended amei ke padopon. Meeting padopon pe prang Sar Rajen ingti block president Sar Babu hanse district secretary atum hoipen ponsi procession damlo. Marjong club along pen pang cheng ponsi chokihola thana atovar an palisi Nilip mondol Congress Committee office along an palelo. Labangso amei along Lomahu sarpo Babu hanse DCC secretary Nilip duarbagory Sar Rajen ingti block secretary Sar Elison Crow VP Block, Sar Elison Singner GC Block, Sar.Relip Kiling GC Block atum Lomahu sarpo amen pen chetong dun. Laso amei along Sar Jona terang NMCC amei pu pen si mai chepa hem pu ponlo. La pen mai ke pha alam the Sar Fabric Crow pen ajok si lam the than ponlo. Aso phi Sar Elison phangcho Nilip mondol Congress Committee AVP pen ajok. Sikjit alam the mai along than ponlo la pen lip along APPC tin a president secretary la pen member atum chetong dun lo. La pen penang an Congress aphan ke kroi arat atum chetong dun si mesen pen meeting pachun ponlo. Chokihola pen Philip Tiso Inglongkiri Abirta. Petrol dam komai dia. Dear dam komai dia. Dear dam komai dia. Bopen Bora Jindabad. Bopen Bora Jindabad. Bopen Bora Jindabad. Bopen Ingti Jindabad. Nilip Congress Jindabad. Nilip Congress Jindabad. Youth Congress Jindabad. ส่งแผ่นจะส่งปนังกอกถักทีนี้ท่านท่า Nilitum kachi song po nang ko alam thege lalo lake nilitum le kabunay alam da kalilo lake pirthia dang dum ta non ke kachini nang ja porlo upi bosi Labangso procession dam nang ko mabulo tang te non jitu Labangso BJP sarkar nang roll dead pen munira to amphan la person aduk kang hoy la pen kidukela katum la person si jang tu hanse tame ba aja son si tame kachuna mune de son si dolo la si tangka poisa ke doko katum ke alang le tu matha krang son bonta non kiduk de ratum phan alang dum che matha nang jije Labangso jitu alang tum jong si rada punching honduk polotang te non por ke kidukela katum kopiloma kangcher kalang ida por kachuna mun airport ke alang le tum kamatha nang je ke nang son kopi podma polotang te jang tu pendang lok dali pendang lok katuk avia son ta dor ke society la si non por munitum kachimatha nang jige lalo a hok pe da sarkar nang le tum chong wai dono a hok pe da sarkar polotang te nang le tum congress aya pa nang le tum support dono la pen itum non ke bang jms ya bang te nilitum ke che pahai pon vek po lan han nilitum pini congress a program long news collection of nalitum na padug do pot nalitum ke roparo nilitum pini ke klempon ke banga pohlo je APCC la pen ke district congress committee hin pen nilitum pandi isi kibana ngi pi advice nang pi je wrong route along tin sitame IMCC constituency tin sita jono jagron so program li tum plan ponangi la ke bikheke la price rise up tax si RDB pono hormo hortar doreso la ke nang tum gado weda tini lo pini diesel ador kwano ma petrol ador kwano ma la pen ke bojar tame nang li tum dail kuna alu kuna je sak kadawe han amon ta an ador so malaga na to kadawe ta long lo tasi lake BJP atum kirul ke chok chepan ajoine busin litum pudamji atheke congress ay din dum ajak ding flipen na claim lo lapen ke penang a property thik tingang lo te bon sita la high property ke jor pa pini arni BJP tum rat ke chari alang tum lake ke pakla ngi chok lapen ke lecture si mari pot chok busin litum congress atum penel litum pudamji nasi alang litum kirul ke chok chepan ajoine si litum rong aso apen ke kiduk ke lag arada tum bisia kisung ke punang lo tasi la sopa yang cepat jogi litute ilitum lah program deng pon pen Kongres itu cipang tangnang ko lapen ke
ini si Kongres litum cirul tegi non MSC election pe litum ke cipai pon tegi ta so ja kong cipalong ye pau ni litum ta so atok anon si ta so program ni litum plan pon lo pini ladak nilip dat la pali mo duarbagory ta do thi ta pen ke along tin ta non along do bom lo la kenal litum kado da thelong lo la si la son tin litum tek plan pon bom di la pen ke la so program tadi klip pripen mo untuk tarik an juji bon sa judet pole la so program ang ni tum padi ko hi pukali motor wrong group si tan ni tum lahai lam ke than pon bom ni than pon bom ni la si lahai ke deng pon ni lahai ke pang tang akang teng pon ni pang si ni tum wrong group te dan ni tum kan Ompu ingti alang li trok sikep rapli arta alang li rup sing kramsa bedong kramsa arong akambura lasi alang li ompu ingti keso aprang si ke accident pen si kelong ke cheng se chelang pen memedet api ako theng chore dambom ahut aphu along ke ropen ke sang tia son si li sai pusi la pen ke ame hang ta men puplo amek ta avedet lo chelang nang ji an ke chelang lo non ke akhi adat poisa tangka avedet pen kecelang tek the det lo lasi angsong kechari kethe ki ding sar atuma phan mate karbi anglong autonomous council kechari ake hai sar tuliram rong hanga phan nangrap tha pusi nang chuning rilo hamren pen borson tiso Inglongkiri Abirta Oke, solong dah pihak long bangke, meuna dah, masih medical lah pengasi cek. Babu. Agak lila, nengkan koi lo, ठीक đó, là sao long tan xe phát bằng cái, nó ăn cái khoai puti ta. Pini Abirta ke puan sing ton pon iklo dome thak me kurwang thu